Merhaba değerli arkadaşlar. Biyolojinin öz sayfasına hoş geldiniz. 2019 YKS biyoloji dersleri için ilk konumuz olan bilimsel bilginin doğası ve biyoloji ile ilgili daha önce sorulmuş soruların çözümünü yapmaya çalışacağız. Kanala destek olmak adına videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olup videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Her türlü sorularınızı aşağıdaki yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden soru çözümlerime başlıyorum. Arkadaşlar, bilimsel bilgi ile ilgili ilk çıkmış sorumuz daha 2 hafta önce sorulan 2018 YKS sorusuydu, TYT sorusuydu değerli dostlar. Hemen sorumu okudum. Bir grup öğrenci proje çalışması kapsamında ışığın patates bitkisinin filizlenmesi üzerinde olumlu etkisi vardır görüşü ileri sürmek amacıyla bir araştırma yapıyor ve yapmış olduğu çalışmalar aşağıda verilmiştir diye söylüyor bize. Ne sormuş bize? Öğrencilerin bu proje çalışmasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. A. Kontrol deney, gözlem yapma, teori oluşturma, çıkarım yapma, hipotez oluşturma. Bakın tek tek bakalım beraber. Ne yapmışlar? Bir anlamaya çalışalım. Birinci olarak 10 adet patates alınarak her birini uzunlamasına 2'ye kesmişler. Daha sonra her bir patates parçası üzerindeki göz bölgelerini sayıp kaydetmişlerdir. Daha sonra her bir patates parçasının alt kısmını ıslatılmış kağıt havlulara sarılmış ve kesik kısımları üste gelecek şekilde şeffaf laylan torbalara yerleştirilmiştir. Daha sonra laylan torbaların ağızları kapatılarak üzerlerine toplu iğne ile eşit miktarda delikler açılmış. Daha sonra bu şekilde hazırlanan patateslerden yarısı ışık alan, yarısı karanlık ortama konup diğer koşullar özde tutulmuştur. Öğrenciler bir hafta sonra laylan torbaların ağızlarını açarak her bir patates parçasının üzerindeki filizleri sayarak kaydetmişler ve bu çalışmayı 3 kez tekrarlamışlar. Şurayı biraz daha düzgün yapalım. 3 kez tekrarlamışlar. Bulgulara göre ışığın filizlenmeyi olumlu yönde etkilediğini kaydetmişlerdir. Bakın biraz karmaşık gibi görünüyor ama kademe kademe okuyunca net bir şekilde anlaşılıyor. Gelin tek tek bakalım. Bu çalışmada kontrol deney var mı? Yani iki grup oluşturmuşlar mı? Kesinlikle bakın. Burada diyor ki yarısı ışık alan, yarısı karanlık ortamda. Dolayısıyla kontrol deneyi var. Cevap A şıkkı olamaz. A şıkkı yer alıyor. Gözlem yapma var mı? Gelin bir bakalım. Bakın şurada sonlara doğru ne yapmış öğrenciler? Öğrenciler bir hafta sonra laylan torbaların ağızlarını açarak her bir patates parçasının üzerindeki filizleri saymış. Bakın. Burada bir nicel gözlem yapmışlar ve bu gözlemi 3 kez tekrarlamışlar. Dolayısıyla gözlem yapma var. Peki teori oluşturma var mı? Ona biraz sonra bakalım. Çıkarım yapmış mı? Yani bu çalışmadan bir sonuç varmış mı? Bir yargıya varmış mı? Evet varmış. Bakın en sonunda diyor ki bulgulara göre ışığın filizlenmeyi olumlu yönde etkilediğini kaydetmişlerdir. Dolayısıyla bakın bir çıkarım yapmışlar. Dolayısıyla çıkarım yapma da var. Hipotez kurma var mı? Ta en başta bir hipotezleri var zaten. Işığın patates bitkisinin filizlenmesi üzerine olumlu etkisi vardır görüşü diyor. Bakın bir hipotez oluşturmuşlar zaten. Burada yani bu çalışmada hipotez kurma da var. Ama herhangi bir teori burada yok arkadaşlarım. Bu sorunun doğru cevabı C seçeneği olacaktı. Evet, 99 ÖSS sorusuna bakalım bir. Bitkilerde nişastanın yıkımını sağlayan enzimler vardır hipotezini doğrulamak için düzenlenen deneyde bitki özütünün aşağıdaki karışımlardan hangisini bunun tüpe konulması gerekir? Neymiş hipotez? Nişasta yıkan enzimler vardır bitkilerde. Arkadaşlar nişasta ayracı ve nişasta yıkan enzim koyarsa bakın şöyle bir düşünün. Bir bitki var elinizde, tamam mı? Şöyle bir bitki özütü var. Bitkide enzim olduğunu iddia ediyorsunuz siz. Bunu kanıtlamak için ne yapacaksın? Nişasta yıkan enzim olduğunu iddia etmek için bir nişasta koyacaksın, doğru mu? Nişasta olsun ki ortamda, bakın şöyle ne harfiyle göstereyim. Enzim de bitkide bulunuyormuş. Enzim nişastayı yıksın. Peki nişastanın yapı taşı neydi? Glikoz, yani bir monosakkarit, doğru mu? Monosakkarit olacak. Nişasta yıkarsan sen bir monosakkarit elde edersin. Dolayısıyla bitki özütünde enzim varsa nişasta yıkacak ve ortamda bir monosakkarit olacak. O zaman senin bunu ispat etmen için ne yapman gerekiyor? Bakın bitki zaten sende var. Ortama bir nişasta koyacaksın.
Yani ortada bir nişasta olacak ve bir de nişastanın yıkımı sonucu oluşan monosakkariti ayırtan bir ayraç olmak durumunda. Baktığımız zaman seçeneklere A seçeneğinde öyle bir şey yok. B'de nişasta yıkan enzim monosakkarit ayracı zaten yok. Ki zaten B seçeneği saçma. Benim araştıracağım şey zaten enzim bitkide olduğunu ispatlamaya çalışıyorum. Ama C seçeneğinde nişasta ve monosakkarit ayracı, bakın bu sorunun doğru cevabı olmuş oluyor. Bakın enzim zaten bitkide vardı. Nişastayı parçaladı ve monosakkarit oluşturdu. Bunun doğru olmadığını anlamak için de monosakkarit ayracı benim deney düzeyinde bulunması gerekiyor. 99 ÖSS sorusunun cevabı C seçeneği olmuş oluyor. Evet, 90 yılının sorusuna bakalım bir. Bakın yine uzun bir soru. 3 tür orman ağacının gölge yapma yoğunluğu ve bunların gelişmekte olan fidanlara gölgeye dayanıklılığı şöyledir demiş arkadaşlar. Birinci tür bitkiye bakmışım. Gölge yapma yoğunluğu az yoğunmuş ve gölgeye dayanıklılığı az dayanıklıymış. İkinci tür canlıların gölge yapma yoğunluğu çok yoğunmuş ve gölgeye çok dayanıklıymış. Yine üçüncü tür bitkilerin gölge yapma yoğunluğu çok yoğunmuş ve gölgeye de dayanıksızmış arkadaşlar. Şimdi 1, 2 ve 3. türden eşit sayıda ağacın bulunduğu sık bir orman doğal koşullar altında rejenerasyonu gerçekleştirilmektedir. Buna göre uzun zaman sonra bu ormandaki ağaç sayılarının nasıl bir değişim olması beklenir diyor arkadaşlar. Gelin tek tek bakalım. 1 ve 2. türdeki ağaçların aynı oranda azalması beklenir. Şimdi arkadaşlar sık bir orman düşünün. Bu ormanda gölge çok yoğun olacağı için gölgeye kim dayanıklıysa o daha çok yaşayacak. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi 1 ve 2. türdeki canlıların gölgeye dayanıklılıklarına baktığımız zaman biri çok dayanıklı, biri az dayanıklı. Demek ki aynı oranda azalmaz bunlar. Bu yanlış. 2 ve 3. türdeki ağaçların eşit sayıda kalması beklenir. Bakın 2 ve 3. türdeki ağaçlar da biri çok dayanıklı, biri dayanıksız. Bu da aynı şekilde dayanması beklenemezsin sen. Yani eşit sayıda kalmasını bekleyemezsin. C'ye baktık. 2. türdeki ağaçların tamamen ortamdan kalkmasını bekleyemezsin. Sen böyle bir şey olmaz. Tamamen ortamdan kalkmaz. Azalır ama tamamen kalkmaz. Buradan bu çıkmaz. D seçeneğine baktım. 1 ve 3. türdeki ağaçların aynı oranda artması. Değerli arkadaşlarım yine gölgeye dayanıklı ve gölge yapma yoğunluklar farklı olduğu için aynı oranda artmasını bekleyemezsin. E'ye baktık ki cevap herhalde bu olacak artık. 3. türdeki ağaçların azalması. Evet. Bakın sık bir ortamda gölgeye dayanıklılığı bunun az olduğu için, yani dayanıksız olduğu için bu 3. türdeki ağaçların sayısının zamanla azalmasını ben beklerim. Bu sorunun cevabı da E seçeneği olmuş oluyor sevgili arkadaşlarım. Evet. Geldim 81 yılı ÖSS soruma. Hemen hızlı bir şekilde soruyu okudum. Bütün bitkisel hücrelerde kloroplast bulunur. Hipotezini kanıtlamaya çalışan bir bilim adamı bitkileri meydana getiren hücre türlerinin büyük bir kısmında kloroplast bulunmadığını saptatmıştır. Bu bilim adamın yapacağı ilk şey nedir arkadaşlar? Bize bunu soruyor. İlk başta demiş ki bütün bitkisel hücrelerde kloroplast bulunur demiş. Daha sonra bir çalışma yapmış. Kardeşim büyük bir hücre grubunda, bitkisel hücre grubunda kloroplast saplamamış. Ne yapması gerekiyor? Yapması gereken ilk iş hipotezini değiştirmek olacak. Bakın 81 yılında oldukça basit bir soru karşısına çıkmış insanların. Bakın ders konu anlatımında da bahsetmiştim. Eğer kontrollü deney yaptınız, deneyler hipotezi desteklemiyorsa o hipotez değişecek arkadaşlar. Tamam mı? Hadi diğer soruma geçelim. Evet. Son sorumuz bu. 78 ÜSS sorusu. Bir hipotezin geçerliliğini araştırmak için yapılması gereken ilk iş hangisidir diye bakacağız arkadaşlar. Hipotezden sonra yapmamız gerekiyordu. Hipoteze dayalı tahminler yapıp bunları denemek yapmamız gereken ilk iş arkadaşlar. A seçeneğinde bize verilmiş. Diğer seçenekler daha sonraki yapılacak işlemler sevgili dostlarım. Evet, bilimsel bilginin doğasıyla ilgili önceki yıllardan sorulmuş sorulardan böyle birkaç tanesini anlatmaya çalıştım. Lütfen siz de edindiğiniz bir kaynaktan daha önceki çıkmış soruları çözmeye çalışın. Şimdi son olarak bir de bu konuyla ilgili bir test çözeceğiz ve bu konuyu artık bitireceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.